ase maburi SDA Church etwabwate ekanisa ekorokupo Spirit Ministry eri egodire n'abantu babwate oborema ase twakorire oborandiko rwa ekanisa bono twachire ase enyomba y'omosomba oyomo oyo twatareire omwana oye ore egetando otari kwenyara obwate oborema ase twachire iga amo n'abasirika n'omorisi oito noare iga morisi tokwani abaminto mwensi nabakwani byamore byamo karibu ase nginto no ya lero na senka twakire yo minto mongina cheni kapete abana omwana oye Victor obere morema kwa sama tukamange abita zewa de karibu yo minto Richard Nyamnyama karibu ase nginto yo tubasi mbiyamo sana bona toche simama omwabo abaminto mbiyamore no mugani Nyamnyama mbiyamo no asa marieta gonkoro kucheni mugakone nkabete oyo sire to mwakori bona igase bona iga mugakoitai bona ase nyomba yao twachire iga buna twachire abange iga igo twaigung'a n'obwate omwana otari kwenyara oraire borere ase amatuko amange nonyare gototeiya erieta ria omwana nande naki are marete nande naki are borera rieta ria omwana gakoroku Victor Mabera Kapete omwana oyo kana moiborete 2001 lakini akaba omwana otemanyeti buya tarenge omwana obwate nguru chigokora kende tarenge monto orachegi monto akagenda gokina no baremo obwaye agaikekera ike miaka 7 agachaka endurume ekera achaka endurume iri kana kumoira ngacha korora omwana oyo tigamoire skuru nonyo obwate endurume ng'eresa omwarimu igera omwana oyo namanya korika kiagera ngocha kobara omonene gakogenda na baragenda asosoma omanyaga iga nasegete ngachigotema kumoire skuru nkanyora nonye ne skuru tari konyara egentare gokora gari goike skuru nyagotera amatera ye kanisa ria abana bachire isiko break obatereri bakoira ne kerasi ime otigara kare isiko sinywa sakogenda origi omochi ore next igo bagora ogenda ororo otebio yakonyoro ikaransa ngotereri onyagotera ororo abana bakoire na lunch twachi komorigia ribona abana bairanire ku lunch na bagocha batotebia omwana aminta agakare twamoreta tukanyora bono obeire omosigo kogenda skuru ngochiare gosira kiagere skuru ya special yari ngatambe korokunya biosi bona agatiga gochie skuru ngagendera kobera nere isiko nde nere amariogo yendrume nkona konyware basi agaika 2017 agansireria kinga akare mugondo nkoirana enyaruka ya mwabeko mubwati agande mwana ominto taiyo mama narosiri ranchi lakini mwana ominto taiyo njengaira neche ngari ranchi ngateba yayo nyega agende endrume ria ya mubwata asaka gwete ngochare ngaira nase nare gochigosime ndani rigere nyore sabuni kagenda ngake emetaro egoika saa 10 nande ngwakirwe esimi no musubati okurukumasi awante bya yanti okageta omwana ori natoka mwana tatogeti ngaira nangacha nkogenda so muka umuro minto manene okorokwarisi nkamote iyo omwana osirire pina kitogokora tugachaka bono kumurigia tukarigia omwana togochikanya biosi asto igwete ngano agenda gochia yabeire botuko alisi akandemia agantebi toirane na bora nyoro ndo moretire buna twachira atambeiga tukaire na tugacha nchiko igwesese gokoga nateba omwana ono ochire nchiko igukende gekobugi nateba omwana ono iranire mwana olitachiti koira na botuko boria nande tukabokera mambi tukang'ia kumurigia tukarigia omwana echinjere echianya biosi tuchikwenda mochionde twateba oya yantu amoroche lakini sisako chakera sasa bantu chieti komora nkamanya kobwati bono ngateba ngatindi koira na nkanyora tukaumira na tato omwabonera omorigiri agante inabekire report ya saba gambi togendeka ngamote nkatindi gochi ntaranyora mwana one nkagendera goita chinjera iga so bwenge nkwanyorete omwana oyo ngacha komanyora ari nyabios yani ibacho etundu bali ara irororo abunire kere kimo bono iga saraire tabugati mogongo tabugati magoro tabugati kende gionsi na gokwana tari gokwana omwana oyo konyatara atara igo
igo ngotara arenge mbuya arenge ngotara arenge Ne- lakini tarenge kogenda sata ne ndrume yari kumuria bono ekere kwachite komanyora okanyora itire abunegete are njere kabiregi ake nanyore taitire bono nari ng'akirete omwana ominto okoroka nyakundi momura ominto bono ekere kwanyorete obunekire korweria akare marabu narega bakabona bono nabare mari tare iga rioka tari kwenyara temanyeti noa nokorageri iga nkomorageri igo okomorageri nakio okonyara komorusi nyomba kwamobeka isiko nyomba tinanya konyara komorusi nyomba onya abana bamwe bomba iyo tobwaterane tomoire isiko onya monto taiyo nabo imotigete abugo rioka igo nabare iga rioka nonya nomogaso omoikora amasoki ogoterera omogaso na weekend tokomosokia ekero omwana omwe abaro igo ekero omontaro nari tokomonyara momobwaterane nari mokomobeka isiko okay. Jina naitwa Jonathan Moseti. Mimi ndo leader wa vijana katika kanisa hili la Maburi, na tunashukuru sana kwa sababu kanisa imechukua jukumu kubwa kwa kuita mgeni ambaye ni Nyamnyam kwa kuja sabato hii ya Possibility Ministry. Na siku ya leo tumefika kwa familia ya Victor ambaye ni mgonjwa. Victor ni kijana ambaye amebatizwa katika kanisa hili letu la Maburi, na ni kijana lika yangu, lakini unavyomuona saizi ni kama mtoto, lakini ni mtu mkubwa ambaye miaka yake ni zaidi ya 20. Kwa upungufu wake tumejua kwamba Mungu anampenda, na kabla ya Victor kuwa hivi kwa kitanda alikuwa ni kijana mzuri, hangepita watu kwa njia. Kama angekusalimia na umpite, angekuita akuambie nisalimie. Esa Marieta ngoro kwa Priska Kerubochiro. Nje no murai o Possibility ase kanisa ya Maburi. Bono ase omwana oyo Victor senga kina mumanyira asenge no mwana orengo omuya. Ekero kware komonyora para niga ari kominyoka. Kero tataiti komokwani akominyoka okoramburira okoboko omokwani. Lakini buna emeroberi ya saitani ere mebe akanyore mubasukano oyo bona arase getanda yangire bagari nje ko bakira mwensi ngambu ya mono asenge nje yo mwatu ara twaikira asenge yo mongina cheni uchakosa bamu na ba minta so mwana ya Victor urabere burasa mutuka mange ana bonta toko antira nanga to understand kina kio mwana ya rware gocha amono mubasokorera yanto go itwari bacho ya mono mongina cheni asenge nje korero mwana yo bujana ndo murendete nando gendete ko marera utana ko munyera limbe muna togo cha utambe ko ramasabo na betoko nyoro no mwana we nando mwendita sengire ngia ngoro kunora ke muntu manene enjengo bere limbi yamono asenge nje mwekire se nyumba yo muntu cheni omwana oyo na baba okine tabu ya nonye ubwato aburweire bukwana arenge ngotara arenge lakini rende gaikira buna ikira abeire iga nande tukure ni Nyasaye mbiya mono ekogera nagendete ko bagakumurinda nonye urinse nandete ko bagakomokonya na kubua mono nonye nase kenyuru gaitu gaiga abange ngocha bari bamorora na abande mbamumanyite ne kanisa ya itundu bwatiranite ekero Nyasaye tuseni na botokonyora kinde tuareta asenke yiga erinde kegendere ko bagigusiro yigo umwana uyo urwarite Geya Samarita ngo guchisi magoto sana. Igande mwatata mwake mwana fikita na yo minto. Idana kabisa ngo akane ngo akire kanisa ya Maburi. Bia mona aso guchakaro mwana fikita. Na ndi mgo cha muri batam na nimba na rewocha. Ngote yo mungina chen. Bia mona sega singi yo kora so mwana fikita aso kumusibi na kapokora kiri ata kitoko mwana bakindagira. Ono ntwe buna abantu bekenyoro ba Maburi. Etoko sabali babwato wancho kuya bakonyo mwana Victor batumbira mungina cheni kende asendagera gusekero usikende ani njira Nyasaye guseni nani Nyasaye nabato watembi yamana ano no mumuro minto twara murendire myaka etari myake lakini na Nyasaye rende nare na itwe na twete chinguru cyo komurenda asita kanyare kitokanyara na batoko konyana aja natebyo yo minto rero nibwate sabuni kara asiri yo mwana oyo kare ndo mwana oyo minto yo mama mwabo mwana oyo nabwata bakomu
nyara bona sare ko chinyororete ndagera akwa omwana oyo tabwati sara agendera ororo ona konyorate ni metaso omwana oyo kiageta gekende yonsi yagochorwaro oborwaire obwendume oyerenda sagochia tari konyora ibaga gochiera ororo asemarwa bayabona abakwanire mbya muri mwese Mbia mono. abageni mwacha gutororisa omwana omuntu ofika ngo bakira Kwana. enkubairane mbya mono ndi mbya mono asuguta utobatsa omwana omuntu ofika twachandikire nere bulira amatuka mange none sabuni nkwikere yabura omuntu ndaye usubira omwana ofika Tenya saa tubatisi. Sisi kama vijana tumefika hapa kwa hii familia mara si moja. Tumefika hapa karibu mara 5, tunakuja na sabuni na zile vitu vidogo tunaweza pata, na tutazidi kuja hapa. Morocho mongino yoche ni kabete oeteire mereme mekong emechande mingi yogotinyu morocho omwana omonene ong'ana buna oyo iga togosaba oyo oranje komokonya gaki amokonye esabuni amokonye endagera amo ne keroge eki kiogoikaransera erinde anyare koba gakorindera omwana oyo chingaki echi ari moyo igoro ase ense. Na ekanisa yaito tingweba koiraneri ng'a mbuya mono ntoramonere ntomoigete amo. Ntate okwana ndare kengani kende omwana oyo munare oraiga nonya all biological functions na ochikorera nano omwana obeire omonene munakwana koruka 101 ngono omwana almost 24 years 23 years going to understand tibuno mugusi no omwana omugima nande ngina komokorera yonsi nasa atigamu sesemi nanda mubwire karaga ndo kore mirimo iyo aso kwirwo konene so na intu bali turatoka ase kenyura turatware kende twete ngango twasiro mungina kenya so kwenderia mwana oyo twariganiri nande twaburi gutokora ya sa nkoro yo gwanja na nkoro sibugete ase ngicha mangana yamaya ona so buye banyasai no murembo tatu uri igoro igango kirikira abe okunyalekana ase omwana fika amuno mungina kenya nda takomorera ya gakoreke na twensi tonyoro gosemi kuku ase ngijo gutwara nkoro india yo gosiro omwana oyo na kumusabira ya ramaya Nkioro cho omwana oyo aganeirie keragere toriyo abasamaria baya batoke kero kende omwana oyo araganirigwe egereke mokonye egere egasie kugusweri yoko mokonya nje bono ndoche ng'a ase ogokonya kwa omwana oyo nareterwe egwilichia ataikaransa tindochi ng'a nemokonye egekogera ase araire no araire nche bono egento ngorora arakonye anyorerwe mattress akobekerwa etari gwetia amache anyorerwe na obokonye enchera ende sababu bono iga timbugati nchera ngosuka gochia ndonsi ase inde no inde bono inche nabeire omorwaire gekogera tingonyara gochia omorigeri motige nyomba egwateba ng'a omogaka oyo nasirete nagotigete na abana barenga abana ntigerete na abana 7 abana 7 abana abwo mbare school abana bonsi ipi babeire abanto abanene bari omwana ore school no yomba ore form 4 oyo kobwati omorwaire oyo lakini bona abande n'abantu abanene batayiyoga yagera oyo bona omorwaire nero omoke tano omwana okina gaiga nabarenga omwana omuya nanda gotera nkura nchite gotera gatatiga nakwithira ake ogotera okwo kwale komotera bono twana tuguna komotera nga fikita ntereri ogotera rie compact yeira rosi mwando obe pius mwiru nera nchite kuna gototereri bona kero kwale komonyora noe n'abantu kero bari komonyora para bari komotera nga totereri anga gotera kuri kwao ochaka gogotereri na bagogotereri ogotera kuri okogima tabwate mang'ana agokogambia nde narayuka abwate no gotera kuna kubuka ari kunyara kobaga goteria abantu igonga Nyasaye nabwate sababu nabura nyore ng'a Nyasaye niga ruti nga tugu mwana yabe bunariga gekora na maita matuka moete asoko menya gwese yiga nandi nabamochorete Nyasaye nekera ika na itabirana akabatiswa ore bunariga na nchaka ati Nyasaye bono no mushiriki oyo muito nandi ntogendete ko batoko bamonere igakorerwa ogusaba kwa barwaire bono nabaru mushiriki gekora takunyara ko bagakubatiswa. Na vile wengine wamesema hapo mwanzoni
Victor alikuwa anapenda sana kuimba na hali yake saizi anahitaji sana watu wafike karibu kwa kumsaidia wahisani. Mwana uyu wetira mwana weteire mchande menge mungina cheni giserikali kana kurigereria abale gote mnyoka igale mnyoka igaru irana nyoka kerauka irana ande kanisa rero libu na yacha na nyamu muna kiaba na manyire ngande nyasaye na bara mase gwetira sore gwetira semerogerie inyara kwage kubuyekana tinyege nitinga se kanisa ne mbikenkana no nyibi ukengana asegede yo minto muraisem yo minto simba muna na iwaturwa simba arati yo remo mugabana na yo minto chanda shairi ayiba iseko yeigwa na manyire nge kanisa ne chikani gali kabaka baigwa ringaneri nerie okumye umwana myaka 20 orumo mura umongina gotinyo kubangusa rituka serituko abere iyo ndogera wakongura kini nyasaye na mwe chinguru na ruwe igori chinchera kubuga mone wheelchair nchiri chiara gutangaswa njibuye wheelchair wenda nyo n'umuntu mwa kwa ande na masiko bobi yake yo nyasaye tigato akit abantu batware enkoro ya mabera onye tumenye tasobogi mobo yesataraira mamu mwa wangu muira nelinga mbiya mono eko ere mirima gukora nemekongu ebitoki bya ne bikebire kuri ni nyasaye na museneti na bakumurigeria ogenda ande onyoro nyorire sabuni ore tumusibirie binto nandi nabwate gasi enkongu yokumurenda gekogera goika berange tamutiga lakini bono goikere yabitirerio soka egera aligi amorentere igona nandi nabongire ni nyasaye mbiya mono gekogera agendete kumurenda akomoa chinguru agendete ko bagakuna kurigia elinda agendere komokorera nense meye mairwe elinde acha gukwana buna Paulo ngana arwanire sege enene na agache irwe butwa igona agendete ko bagakorose irwe butu yaege kogera emirime yago kora nemekongu abange mbali kunyara ko bakoremereri chengwakira kanisa ya Maburi ngambia mono kiagera kero na renge twabwate possibility ase kanisa ya manga nari twanyoranete na mama mwabo mwana nari baigwete na nyamunyamu nacha egasi yaito tokogenda twaini courage abantu bali babisire nyomba kiagera abaibori abange ebakobisa abana nyomba bali babwata obarema lakini ngwakira omong'ina ombuya mono erete chieti kobisa mwana era agateba nabwata omwana nandi naba arigetie esimi enamba kana kung'akera baba batemete kona koroberi ning'icha nanje batoka rende sing'echio obokoreri bwabeire obonge lakini rero nari yari rituko riane riogocha nje gwakera elders buya mono ase eng'encho mwanchete twakorire kanisa y'abantu babwata oborema nare gosegeta ng'a ekere twanyorire obokong'u babwate buna iga nantwe nabo togwetera challenges echio nare gosaba abasani bari baito mono mpaka abarai baito kere amang'ana aya achire esimore mwanyarenta mwakonya abantu aba bari batari kwenyara pi abarai bari more social services mwatarera abantu buna aba mwabaichoreri bae gwinua chamii na amang'ana ande aria aganeirie echi county bakonyora obokonyi na barumo bae na abarai bari mobwata oborema mototenenerete ase county noyo omonto Rogito na abande abange Rogito kwaigura amang'ana aya na omosani onore kora omoroberio inchurora omwana oyo mokonye erinde nere akonyeke igo nakwachumora bari mobisete abana nyomba takobisa omwana nyomba noko babwata oborema moreta isiko erinde omwana oyo akonyeke naende abana aba mbabwate chitalenti ao namoiyo omwana oyo garo agotera naende iga agokora ebinto ebiya igo moseseniwe twabaganeirie amaya mweseseniwe otambe bono goikera igo nobwate kende oratebia abantu nche egento ndatebe gaki abanto bogwancha okuya barorere omwana oyo amabere
ikiagera bono buna agendete kobaiga obeire omosiga ase inde inche omonyene bono namobogoiri mpaka narosire nono okomwonchora gwoka komobekera nonye na echianga chiabeire chinkong'u nabo okosimika omwonchora kiagera bono are omonto omorito. Egwadi yao nererie Birongo ward. ebirongo twale gosaba omo MCA obirongo n'omochumba onorori Osaire jana. Constitution sina kiekoro nyali bali chache omochumba nyali bali chache omo MCA bwo gwadi yomo rwaire na omosike Simba Arati n'abaraibande nabatwale ko basaba asomo yobo gwancha nabalimo more well wishers mokonyo omwana oyo minto nera akonyo omulemafu oyo ekiagera ntwegasi yaito nokorandia nakoendesa abantu bali babwate emechando buna abekere twabaikereire na inwe egasi yaino mwakonya erinde omwana oyo anyare ko bakagokonyeka ata Nyasaye omwana omoika omochenu wanchire twaturairiete yao jinsechi enkeye ronye maete yominto chen n'omwana Victor omoremereirie ase emiaka etari meke nabake bararimera rigo anga bono gebisete bono twachire asore mune kanisa ya Maburi tumubekire omwana oyo ase amaboko ao nomomanyete naende oeteire ebinto ebinge nabwate oborwaire nanyorete achari eywo etamanyekanete kai yarwete korwa naende kai yarete gochia lakini ase chingaki echi oigore enchera omwana anyore ekerogo omwana anyore obokonyi erinde omong'ina atware chingaki chinyororo nonye chikogosasima inyegenete ng'a omonto takonyora ribaga rigiya riokogosasima ng'onyeka abwate obokong'u lakini ase ching'encho chinguru chiao chia omuya bwao tomobekire asore naende ogendera komwa chinguru echio obuya bwao boisane ase enkeye boisane na ase abarai boisane na ase ekanisa ekiagera twatwarire gosemeria ng'a aywo noyaikeranie naende aye tori gochikwa ogokora rinde rionsi ekero rwoche rire buya buna rero iga bono twetigire asore ase chinchera chionsi nabo oranyore naro atatoreka aye oyaikeranie gwetera ase omoika ekiagera twasabire ase obuya bwa Yesu Get the point. Take a step forward.